Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Bapa inang si nikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Kesenangen Deket Kemenaken. Si bage nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas Pesalmen 122. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pepituken si mendok, "Katera pe dak meriah mo dame i ukurmu, janah kemenaken i benteng-bentengmu." I pas sada ari, i bas toko buku Kristen, lot mo sada keluarga pertua i bages deket sinibalena. Mersungkun nalako kipilih hiasen dinding sapo ni kalak i. Akhirna kalak i memilih hiasen si lot suratna, "God bless our home." Pasangan en memilih suraten i si bage kekuaten deket tengiang i bas kenggeluhen rumah tangga si nidalani kalak i. Kepercayaan si bage ni boi si dapet i bas diri perpesalmen. Ia mengukir sada pengharapen bana Yerusalem, nalako jadi i bagesna, mendahi karina jelma si percaya bana Debata. I tikki i, jarah mi Jerusalem, oda ngo wisata rohani bage si masa bagendari, melainkan perintah si nisurat i bas Taurat. Kalak Israel kennah roh mi Jerusalem, kumernah isidi ngo bages Jahowa si enggo kitebus janah kibebasken kalak i. Kalak Israel percaya, kumerna kedamen Jerusalem imo lambang kesenangen mi karina bangsa Israel. En mo membakin perpesalmen mengarahken karina perziarah mertangiang mendahi kota Jerusalem deket karina bangsa si lot i bages i. Pesalmen en membakin kesadaren mendahiken kita merkite dilo-dilo, asa menengiangken bekas i dike tading marang bekasta tubuh, imo taneh sekaligus bagesta. Si tengiangken mo si kipinpin deket karina bangsa si lot i bages i. Ulang lupa menangiangken kesejahteraan deket kenggeluhen si dame antara bangsa, asa tong lot i bas kutanta. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Merkite tengiang, kita enggo menerusken pasu-pasu ni Tuhan mendahi daerah manang kutanta. Bagi mo renungenta sedari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, bapa inang enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.